YouTube, Instagram, WhatsApp, Facebook, Zoom, Google кеүек кушымталар яки интернет-сервис хуҗалары Рәсәй биләмәһендә эшләү тураһында карарҙы үҙҙәре хәл итә. Әгәр дә уларҙың береһе эшмәкәрлеген туҡтатырға ҡарар итһә, беҙҙең ил граждандары шундай уҡ функционаллы Рәсәй аналогтары менән файҙалана ала. Инсулинға мохтаж пациенттар кәрәкле барлык препараттарҙы дауалаусы табип рецепты буйынса бушлай алыу мөмкинлегенә эйә. Әле илдә 17 инсулин препарат һәм уның аналогы теркәлгән. Уларҙың 13-ө йәшәү өсөн мөһим һанала. Рәсәйҙең һаулыҡ һаҡлау министрлығы Росздравнадзор менән берлектә шәкәр диабетлы пациенттарҙы кәрәкле препараттар менән тәьмин итеүҙе контролдә тота. Русавиация ватандаштарыбыҙға илгә ҡайтыуҙың альтернатив юлдарын ҡарарға тәҡдим итә. Ул Рәсәй менән авиаэлемтәне сикләмәгән өсөнсө илдәргә осҡан сит ил авиакомпанияларының коммерция рейстарын ҡулланыу. Артабан үҙебеҙҙең йәки сит компаниялар менән Рәсәй биләмәһенә ҡайтыу. Мәҫәлән, Азербайжан, Әрмәнстан, Ҡаҙағстан, Берләшкән Ғәрәп Әмирлектәре, Төркиә, Сүриә һәм башҡалар.